Croeso cynnes iawn i flwyddyn gyntaf cwrs y ffordd. Cwrs sydd wedi lunio ein dysgu ni i drafod yn ffydd gyda hyder a thrwy hynny loiwyn tystiolaeth i'n cymuned a'n cymdeithas. Mae yna 4 pennod yn y flwyddyn gyntaf sy'n mynd i'r afal â 4 cwestiwn. Yn gyntaf, sut ydym ni'n darllen a deall y Beibl y dyddiau yma? Yn ail, beth ydy lle y Beibl yn yr eglwys? Yn drydydd, be mae Cristnogion yn ei gredu heddiw? Ac yn bedwerydd, sut mae'n mynd ati i feithrin a thyddu eglwysi? Fel arfer pan mae pobl yn defnyddio'r ffordd neu hyd yn oed yn croesi'r ffordd, da ni'n eu hannog nhw i fod yn ofalus. A dyna sa'n ni'n hannog chi wneud efo'r cwrs yma i ddilyn o gyda gofal, oherwydd da ni'n credu fod y themau yma o'n gynnwys yn rhai sydd yn bwysig i ni i gyd. Mae yna ddeunydd atodol wedi baratoi yn daflenni a chyferwyddiadau. Ond os bydd yna unrhyw beth nad ydych chi'n ei ddeall, neu unrhyw beth ychwanegol y basach chi yn dymuno i ni i baratoi ar eich cyfer chi, da ni'n gofyn i chi gysylltu â ni ar unwaith, boed ar y ffôn trwy lythyr neu ar y we, cysylltwch â ni yn Nhŷ John Penry yn Abertawe. Mi fyddwn ni'n edrych ymlaen at gael clywed ganddo chi.